Ni Sümi apumi ilimiqo, ithedülo Nutrela ghili tsa pine shiani. Nutrela ba ye soya bean ipi Nutrela pi te nongu no ithulu velo. Ike taghi nongu ghi tipau khapesü ino pine aki shijulo. Nutrela khapesü pa Asda na ghi pholo. Ma khwa ghi pholo nenge choi. Tipau kikhi ino ta pekdimni shiaki tipau kikhi po ghi pholo vene pa ye tipau ghi pholo. Oh my God. Ilu vene pa ye. Uta ghi pholo pa ta kang ilu ye. Kije khanda la ki khanda kinsham tipau ghi phomla ke chowange. Ike tipau pa ki kikhi ye kushimo ye keu khapesü tishi ghi pholo pa ke khapesü na Asda. Kipipi ye pu Nutrela he ku Nutrela na Asda ghi phomla ke abi pa ye. Ke tipau kikhi ye kitila nongu lo pivesü yena, Nutrela ghili tsa zange. Tipau pu ke wa de nina shijua ke vange.